Хей, ассалауму алейкум, достар, қалайсыңдар? Бүгін біздер дейтін рульмен, және де коробка передачамен и VR-мен ойын ойнайтын боламыз. Қараңыздар, Car City Driving деген ойын ойнап отырмын, аяқта адамдар кетіп бара жатыр. Апа, қайда апарып тұрсайын ау? Таксовать етіп жүрем, бір жаққа апарып тұрсайын ба сендерді? Вау, не деген қыздар кетіп бара жатыр, ойбай, ай, қарау болмайды, достар, все, кеттік. Машинамызды оталдырамыз. Бүгін дейтін мен де айтпақшы кешке шығарай. Бокстан тренировка бар, достар. Боксқа да баратын боламын. Сол себепті видеоның соңына дейін қараңыздар. И және де қазір дейтін далада қар жауып кеткен, қараңыздар. Менің Мерседесімді көресіздер ме? Қазір сіздерге бүйтіп сыртқа шығып көрсетейін, иә. Во, міне менің Мерседесім, достар. Осындай қалай дерзкий ма? Неқта адамдар пешеходта үйіліп тұр, қараңыздар, қалың кимейсіңдер ма, қар жауып жатыр. Осындай сұр түсті көріңіздер ма? Жарайды, қайтадан отырайық, достар. Қаяқта мен отыратын, үйіме отыратын таппай қалдым ғой. Так, отырамыз орнымызға, келеміз қайтадан. Так, мен газ бастарым, қаяқта газдарын таппай отырмын. Все нормально, достар. Let's go. Бірге саламыз да айдаймыз. Қазір, оу, не, бұл еще машина мощный, достар. Объемы 6-2 ма, сондай. Оп, давай. Екке саламыз. И гололед любой моментте тайып кетуіміз мүмкін. Сондықтан абайлау керек. Егер де тірі қалу үшін, достар. Так, қарай, қалай Мерстің салон, достар. Коробканы көрдіңіздер ма? Қып-қызыл линиялары бар. Дерзкий. Арт жақты көресіздер ма? Вот, арт жағы осындай екен. Мен жабысып қалмасам болды. Нормально. Төртке саламыз. Төртпен асықпай айдай береміз, ә, достар. Ал сіздер құротқанша лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар, достар. Мен қазір сіздерге көп созбай дрифт көрсететін боламын. Қалаға бір нормальный поворотқа келінші, қызылға тоқтауға желание жоқ, если честно. Так, мына жерде бірақ тоқтаудан басқа амал жоқ сияқты. Обязательно тоқтау керек. Жарайды, күтейік ендеше. О, на Волгу, о, уже болды, достар. Кеттік, дрифтовать етеміз, а? Бұрамыз дрифт, давай, боком. Екке саламыз, давай. Уууу, дрифт, достар. Йо-майо. Мен саған газельге соғысып қалдым ғой, сайтан алғыр. Жарайды, онда болады. Ондай байдың қызында да болады, я, достар. Сол себепті, давайте, на жаққа қарай дрифтпен кірейік. И... Вообще машина идея мой дикий мин, достар. Мага машина идея ухо был мой тех то, я. Права на сатва анжок, мин, достар. Если чё, в комментариях джазот канчарсы. Ну чё, ну сэм, права на сатва анжок. Просто дрифтовать эти курень делают кангу, но Мерседес мин. Не ау, яким, блин, дрифт джазов кейм болатыр. Нормально, кет, екке саламыз, бұда по идее андай. Воу, көріңіздер ма, айналып бөтеді, апасыны. Үшке салғанда таяды екен. Но машина үшке салғанда таяды екен. Сондықтан абайлау керек. Қазір на жерден, давайте, достар, дрифттен алып бөтеміз. Воу, давай, воу, машиналар мешай тетеді, солға бұрамыз, столб. Столбқа жапыспау керек. Біздер дейтін Марк второй емес, біз столбқа жапысатын. Біз Мерседес, біз. Мерседес ол еш нәрсеге жапыспайды. Столбқа тек қана Тойота Марк второй жапысады, или Чайзер ғана жапысады, өйткен олардың арттары зон. Сол мәмді білесіздер ма? Давайте неқа қарай дрифтпен алып кетеміз, а? И солға қарай, и оңға қарай. Чөз арабский дрифт кетіп атыр. Йо-май, воу-воу-воу-воу-воу-воу. Стречкаға шығып кеттік па, қарға шығып кеттік қой вообще. Уууу, қыстайдау деген невозможный задний привод. Чё там, достар, қалай кетті, авария мощный кетті ма? Не істейміз, ә? Басқа машина алып айдап көреміз, ә? Жарайды, тағы да Мерсті бір рет айдап көрейік, өшірген жоқпыз ату. Қайда кіріп кеттім мен, йо-майо, машинамның асты плотно сырылып жатыр дейсің. Дискті қарасаңыздар, шато қандай дерзкий диск, ә? Давай, оба, давай, Мерседес шықты. Нормально, Мерседес шығады, так, любой жерде. Кеттік, дрифтпен алып кетеміз, повороттың бәрін. Қыстайдаған кайф, қой негізі дрифтовать еткен, ә, достар? Е-ма, давай. Воу-воу-воу, көріңіздер ма, боком. Енді неқа қарай, сразу үшке саламыз. Тауға шық бара жатыр, достар. Таумен, ғуашын. Так, басқа дрифтовать ететін арнай жерлер жоқ, ә, бұл ойында. Әйтпесе, қазір сол жаққа қарай барып алып, боком алып бөтетін едік. Дай, нормально. Давайте максималкасын апарып көреміз, ә, машинаны. Соғыспай. Челлендж, соғыспай айдау деген челлендж орындап тастайды, достар. Кеттік, қараңыздар. Ұзақ соғыспай айдауға тырысатын боламын. Нормально, 6 скорость бар ма бұл машинада? 6 скорость бар сияқты, өйткені салынды. Әдемі келе жатыр, достар. Так, не жерден оңға, солға. Не дегенмен бұл қыс қой, қазір тормоз бассам сразу тоқтамайды. Сол себепті үйстіп жапсасын да дальше кете бересің.
еще андай вот поздно бұрылады да тайып барып бұрылады достар. Сол себепті абайлау керек. Оның бәрін ескере отырып айдалатырмын мен есілші. Ойбай, не деген сөйлеу кетіп атыр. Бітті, точно бітті, қараңыздар. Ауа райын қарасаңыздаршы, қар. Вау, достар, қараңыздар, мынау менің арманымдағы машина ғой. Дауысты айтсай дауысты. Мынау машинаны сыртқа шығып көру керек обязательно. Во, достар, қазір наушник шешіп қоямыз да былай қараймыз. Крышасы панорама ма типа. Так, былай қарай шықсақ ше, не қарай шығып кетеміз. В общем, достар, осындай машина Ford Mustang деген, қараңыздар, қандай дерзкий машина бұл, е? Артында спойлері бар. Қазір осы көлікті айдап көретін боламыз. Ебой, не деген руль мынау. Достар, бұл машинаның аты Ford Mustang Shelby GT500 ба, сонда бір нәрсе, короче, точно атын білем, бірақ точно Ford Mustang. Ал, кеттік айдап көрейік, достар. Бұл механика ма? А, бұл дейтін автомат қой. Тормызды басып тұрасында, дыға саласында. Жүре бересін, автомат, достар, кайф. Қазір дрифт жасайтын боламыз бұл Мустанг пен. Бой, шын өмірде айдамасақ та ойында айдап тұрайық та, естіп, достар. Қазір қалай дрифт жасасақ болады, дрифт жасайтын жер бар ма? Не жерден жасаймыз, кеттік. Оп, міне дрифт кетті. Управление, кайф, қолу машинада. Нормально. Кет, мияқтан оңға қарай дрифтпен шығамыз. Бой, кайф, қоңан ойшын айдаған достар. Айталмаймын енді. Опа, ана BMW-ге жапсы қолмасық бұл әді жүрше BMW тез. Не істеу жүрсіне? Бәсе қыз айдаватыр екен ғой. Мәні, достар, сіздер, ну, мұздарды көрдіңіздер ма? Неменен ол? Қазір мен Россия қаласында жүрім ғой, сілтші, на ойын негізі. Орыстардың ойыны, орыстардың жасап шығарған ойын сияқты мен ойымша. Өткені бүкіл события Россияда болады. Өте керемет. Мә саған бірінші ДТП-ма түскенсің ғой. Базар жоқ, не болып кетті, логат етіп кетті ма, бір нәрсе болып кетті. Так, әдемі, кайф, мынау Мустангты айдаған, вау. Бізге не істеу керек? Істеп қалада дрифт жасап жүру керек. Қазір мына жерден солға қарай дрифтовать ететін боламын. Нормальный дрифт трасса шықса дұрыс болатын еді. Кеттік, достар, дрифт. Ма соғысып қалдым. Что-то логотип бір нәрсе болып кетті ғой. Достар, болмайды, бүйте берген. Одан қайтып кеттік, машина айдап шаршатып кеттім. Лучше барып тренировка жасап қайтайық, достар. Бокс тасып деген сияқты. Тренировкаға келдік ал. Көкесін танытамыз, достар, барлығының. Мына саған бокс. Күшті көрдіңіздер ма? Не деген күш? Оули шет, мана фэн, мана. Че там? Кел, давайте мынаны ұрамыз. Так, қалай жүруші еді? Былай жүр. Ал сен келші ал. Че, бастаймыз, давай кеттік. 3, 2, 1, тренировка. На точкалардан ұру керек қой, ұту үшін. Мынау түсіп бара жатыр құлақтан. Шаршадым десең. Нормально. Четко терлейміз зато. Өзім ауырып жүрем, жазылатын болдым ғой мынандай қимылдардан кейін, достар. Точно жазыласың мынадан кейін. Қашан бітеді? Болды. Жетеді, қайтты үйге. Все, үйге қайттық. Не деген отыруын ол. Жарайды, достар. Ал енді бокста суға мен дайынмын негізі. Так, тағда не бар? Болды. Мынау қызық, нан ұру керек, достар. Бұл точно қызық енді. Давайте осын ұрамыз. Плей, давай. Осын ұрамыз. Мынау құлақтағы наушник түсіп қала береді да. Өлең тыңдап отырмын ғой сонымен. Удар, өз-өзіңді құлатады. Айташ, қашу керек қой бұдан. Ұрып-ұрып тұрасында. Көріңіздер ме, үстіп қашады. Тұрады, тұрасында анау бүйтіп қысара ма, сол кезде қашып қалу керек, қазір көрсетемін. Қайтадан тиіп кетті оны. Мен точно бокста ұтылып қалайын деп тұрмын ғой, мынау түрім мен. Бұл да бітті. Ендігі мәселе төбелесу керек. Мына жақта менің тренерім тұр, достар, көріңіздер ма? Рокки Бальбоа деген тренермен жақындап барып сөйлесіп қайтайын. Нормально қарсыластар тауып берсін. Салам алейкум, Рокки. Маған нормально достойны қарсыластар тауып берші, по-братски. Түсіндің ба, Рокки? Көзіме қараса, Рокки, чоттам. Мұрныңды ойды. Ал кет, төбелесетін, короче, тауып берем дейді бұл маған. Тауып берсін, күтейік. Ендеше мына жерде міне план, бізде осылайынан ұрамыз барлығын, есіле жоқ. Мынау мен ба сонда? Менің қарсыласым кім? Дәу болсын ба?
Давайте осы дәу осынша охранникпен төбелесейік. Ну, қандай жер бір нормальный. Давайте осы жерде көшеде төбелесеміз. Кеттік, достар. Көшеде, қазір көрсетеміз. Че, дайынсың ба, охранник? Мені мынау здания кіргізбей атыр, короче, достар. Да, ну, сен мұқты шарсың мен кіргізбейтін. Берге шал. Кел ал, бокс. На-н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 а-
кет. Қашамыз. Давай. Қашу керек, ударларынан четко қашу керек. Уу! На. Икеміз. Уа, қуаттым, давай, нокдаунға кеттім. На очень шешіп ұстау керек еді, мешать етіп ол. Апперкот! Ема, жестко. Тағы да нокауттарға кетіп атырмын ғой мен. Қашамыз. Блин, плотно. Бей. На. Кешау, дел. 92 деп жапыстырып, 92-ші жылғын ба сонда? На, саған. На. Қаз компьютерді бір ұрмасам болды үстіп тұрып. Ема ты мощный, братан. Жестко шаршатып бітірдің ғой сен мен. Жат түсіндің бә. Жаңа просто маған наушник мешайте етіп тұрды. Ал кел ал. Хуба! Деп тұр қашамыз кәдімгідей. Артқа қарайын кейіп тұрып. Четко. Ұту керек, достар. Ұту керек. Еркекіске ұту керек. Оп. Блин, мен блокты жіберіп қойлатырмын. Ух, дыхание бітті, дыхание бітті. На. О, давай. На, бестен. Уа, все, точно тұрмайтын жар деп ойлаймын. Или қайтадан тұра ма? Блин, ау қайтадан тұрып келе жатыр. Ал менің дыханием бітіп атыр. Данып мен де нокаутқа құлақпалым, прикинь, достар. Чего? Байк нокаут? Просто мен жаңағы бері жөнді ойнамай атырмын. Сол себепті өз-өзімді жөндеп ұстап ойнау керек, достар. Бүйтіп блок қойып қараңыздар. Асықпау керек. Мен көп асығып қойып атырмын. И және де ударлардан четко қашу керек. Четко. Кинодағы дай. Көріңіздер ма осыла? Еще. Қазір тұрса дальше алып кетеміз. На, саған. Біздер далада төбелесіп атырық қой еще. Четко. Күту аламызды екі шетінен ұрам. На. Все, екінші рет қуаттым. Давай, енді тұрмайтын жар деп ойлаймын. Жоқ, тұрды. Дәу көзі көгеріп тұрды. Маған асықпай ойнау керек, асықпау керек. Мен де шаршап атырмын. Опа. На. Все, жақындаймызда тепкілейміз. Все. Болды. Тұрмай, тұрсаң таяқ жейсің. Ой, бұл таяқ жегісі келіп тұрған сияқты. Давай. Ема! Жоқ, маған қолға болмайды. Ема! Давай, блок. Раунд 2. Екінші раундқа кеттік. Ой. Базар жоқ, мықты охранник екен, достар. Осал қарсыласы емес екен. Ема, құлама, жында, бәлен, нокаутқа кетті. Нокаут. Мен нокаутқа жүрген айтам да, о, все, ұттым. Не қайдың сырғанап кет. Вау. Ұттым. Прикин, достар. Ұттым. Жат бол, түсіндің ба, төбелесе алмайды екенсің ғой, десең, бірақ базар жоқ төбелесе деген. Қараңыздар, қандай жерде төбелестім. Кай. Йокалымына. Дыхание бітті, достар. Достар, осындай видео тағы да шыққан қалайтын болсаңыздар, давайте көп лайк басып кетіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока. Шешініп тастап төбелестің ғой, кәдімгідей боксерлар сияқты. Вау, давайте.